Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Hari ini saya akan coba praktekkan cara bersihkan kompresor yang rusak, macet, tersumbat. Ini sudah saya bongkar. Kondisinya seperti ini. Ini kita coba bersihkan dengan cara mudah. Ini sudah saya bongkar. Ini kita bersihkannya cuma dengan air ya, air biasa seperti ini ya. Maaf, dengan kaki ya. Ini sudah rusak ya, tidak bisa dipakai ya, sudah kebakar.